Banjarmasin memiliki Perda Ramadan Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan, serta Perda Nomor 12 Tahun 2016 tentang usaha penyelenggaraan hiburan wan rekreasi. Sehingga pada bulan Ramadan 1443 Hijriah, tempat hiburan malam ditutup sebulan penuh. Selain itu, rumah makan, restoran, wan warung makan kada boleh buka di siang hari. Banjarmasin memiliki Perda Ramadan Nomor 4 Tahun 2005 tentang perubahan Perda Nomor 13 Tahun 2003 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan, serta Perda Nomor 12 Tahun 2016 tentang usaha penyelenggaraan hiburan wan rekreasi. Sehingga pada bulan Ramadan 1443 Hijriah, tempat hiburan malam ditutup sebulan penuh. Selain itu, rumah makan, restoran, wan warung makan kada boleh buka di siang hari. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujayin wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 22 Maret 2022 memadahkan, kada hanya peraturan daerah nang melarang berbagai kegiatan tempat hiburan malam maupun restoran wan warung makan, namun pemerintah kota jua menerbitkan surat edaran Wali Kota Banjarmasin nang akan ditujukan kepada bubuhan pengelola usaha hiburan umum, restoran, rumah makan, wan depot serta warga. Menurut Ahmad Mujain, selawas ini beberapa pelaku usaha tempat hiburan malam sebagian besar sudah mematuhi aturan tersebut, walaupun diakuinya masih ada nang melakukan pelanggaran. Ahmad Mujain menegaskan, jika ada nang melanggar aturan tersebut, maka akan diberikan sanksi tegas sesuai dengan aturan nang ada di peraturan daerah. Satpol PP Banjarmasin pun, ujar Ahmad Mujain, selawas bulan Ramadan nanti akan secara terus-menerus memonitoring ke lapangan. Jika ditemukan ada rumah-rumah makan, warung makan maupun restoran nang buka, akan segera ditindak. Terkait dengan Ramadan, kegiatan yang larangan kegiatan selama bulan Ramadan ini memang rutin sudah setiap tahun. Sebagaimana perda diatur dalam perda tersebut bahwa beberapa kegiatan khususnya terkait dengan tempat hiburan malam itu secara spesifik diatur di dalam perda tersebut bahwa mereka dilarang melaksanakan, apa namanya, menyelenggarakan kegiatannya. Jadi di dalam item tersebut ada malam Jumat, malam hari besar keagamaan, dan malam selama bulan Ramadan. Jadi item-item ini menjadi panduan kita dalam hal pelaksanaan untuk melakukan pengawasan selama bulan Ramadan. Selama ini mungkin untuk beberapa tahun belakangan itu sebagian besar sudah mendukung pelaksanaan kegiatan tersebut dengan mematuhinya. Dan memang biasa, kalaupun ada dalam hal di lapangan secara monitoring, kemudian adanya pengawasan kami dan adanya laporan dari masyarakat terkait dengan pelanggaran ini bisa kita tindak lanjuti langsung. Ahmad Mujain menambahkan, surat edaran Wali Kota Banjarmasin tersebut terus disosialisasikan supaya di bulan Ramadan kada lagi pelaku usaha rumah makan nang melanggar aturan.